Merhabalar sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Büyük beden Afrika menekşesi hırkası yapacağız beraberce. Eğer siz de benimle birlikte büyük beden olarak bu hırkayı örmek istiyorsanız verdiğim ölçüleri dikkate almanız gerekiyor. Videoya kısa bir ara. Sizlere katıl butonundan söz etmek istiyorum. Katıl aileme destek olmak için butonu tıklayıp kendinize göre olan seçeneği tercih edebilir, bana destek olabilirsiniz. Tüm destekçilerime canı gönülden teşekkür ediyorum. Öncelikle bir ön bilgi olarak şunları geçmek isterim ki 36'dan 40 bedene kadar bu hırkayı çalıştığımızda arkayı enlemesine 4, boyunu istediğimiz uzunlukta çalışıyoruz tabii ki. Enlemesine 4, önleri 2+2 olarak çalışıyoruz 36'dan 40 bedene kadar. 40 beden üstüne çıktığımızda ise şayet arkayı 5 motifle çalışıp, ki bunun yapımı YouTube kanalımda mevcut. Arkayı 5 motifle çalışıyoruz. Ense boşluğunda ortada bir adet boşluk bırakarak 2+2 motifle de önleri çalışıyoruz. Bu defa enlemesine tam açıldığında 10 motif, yani arka 4, önler 2+2 ama kol altlarına da birer tane motif yerleştirerek 44 beden üstü 50 beden ölçüsünde de bu verdiğim şekillerde çalışacağız. Ben aynı zamanda diz üstü de bir hırka ördüğüm için boyunu uzun yapıyorum. Siz boyu kısaltmak için -10 motif, boyu uzatmak için de +10 motif ekleyebilir ya da çıkartabilirsiniz verdiğim toplam motif sayısına. Toplam 100 motif öreceğiz. Motiflerimin büyüklüğü 12,5 santim. 100 motif 12,5 santim. Bu 100 motifin 60 tanesini kol altından itibaren tam beden olarak çalışacağım. 60 adet birleştirerek başlayacağım. Kollar için 12+12, ön ve arkayı birleştirdiğim kısma da 8+8. Şimdi yaparken zaten çok daha net göreceksiniz. İç renklerinde bu hırkamın rengarenk ipleri kullanırken dışta kullandığım rengim ise Alize Cotton Gold'un taş rengi 599. Videonun sonunda ne kadar ip gittiğini de size daha detaylı olarak bırakacağım. İlk olarak motifleri nasıl birleştiriyorumu göstermek istiyorum. Ama motif yapımını bu videonun altına link olarak bırakacağım. Motifleri örerken 3 milim tığ kullandım. Birleştirme kısmı ve etrafını geçme kısmında ise 2,75 milim tığımı kullanacağım. İç renklerini elimde kalan rengarenk ipleri kullanarak değerlendiriyorum. Öyle siz de düşünebilirsiniz. İlk olarak birleştirme tekniğiyle ilgili size detay vermek istiyorum. Bunun için de 4 tane motif üzerinde nasıl birleştirdiğimi size göstereceğim. İlk olarak 4 tane motifimi önüme alıyorum ve üstten ve ortadan birleştirdiğimde bunu çok daha fazla motif adetinde de uygulayabilirsiniz. Siz sadece burada göstermiş olduğum tekniği dikkate alınız diyorum. Birleştirmeye geçerken hemen şöyle bir ilmek çıkartıyorum ve şunları şöyle kaydırayım. 2 tanesini önüme alıyorum. İlmeğimi çıkarttım. 2 tane motifi, ön yüzleri üstte, arka yüzleri birbirine bakacak şekilde üst üste koyup aldım. Daha sonra şu ip önde kalacak şekilde, bakın önde kalacak şekilde arkadakinin köşesinden batıyorum. İlmeği, buradaki ipi ilmeğimin içinden geçiriyorum. Daha sonra buraya geliyorum.
bu köşeye. Yine ipi alıp ilmeğimin içinden geçiriyorum. Sonrasında ise sırayla buradaki trabzanların ve buradaki trabzanların, bakınız, şu iç kısmına batıyorum. Aradan ipimi çıkartıyorum. Sonra buna geliyorum. Bununkine batıp bundan da ipimi ikisinin de içinden geçiriyorum. Sırayla. Şimdi sıra bunda. Battım. İpimi kaydırarak geçirdim. Sıra burada. Battım. Yine ipimi kaydırarak geçirdim. Yine sıradaki trabzana battım. Arasından geçirdim. Sıra bunda. Battım. Arasından geçirdim. Tekrardan sıradaki trabzanın iç dişine batıyorum. Arasından geçiriyorum. Buradakine batıyorum. Yine arasından geçiriyorum. Bu şekilde bu iki kenarı karşılıklı birleştireceğim sonuna kadar. Son trabzanlara kadar birleştirdim. Şimdi artık burada bu köşenin içinden batıp ipi ilmeğimin arasından geçiriyorum. Bir de buradan batıp yine ipi ilmeğimin arasından geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum. Sonrasında sıradaki motifleri alıyorum. Sıradaki motiflerin de aynı biraz evvelki gibi önce bu köşesinden batıyorum. Bakın ipi önüme aldım. Bu köşesinden batıyorum. İpi arasından geçiriyorum ilmeğimin. Tekrardan bu köşeden batıp yine ipi ilmeğimin arasından geçiriyorum. Daha sonra sırasıyla trabzanların iç dişlerine yine batarak kaydırma yöntemiyle sonuna kadar birleştirmeye devam ediyorum. Bakın sıradaki, buradaki, tekrardan iç dişlerine bir öndeki motifin bir de arkadaki motifin bata bata bu kenarı da sonuna kadar birleştireyim. Burada da sonuna geldim. Yine köşelerin arasından batıp geçiriyorum. Eğer bunu mesela diyelim ki upuzun bir parça öreceksem hemen sıradaki iki motifi de alıp devam ediyorum. Bunu istediğim uzunluğa kadar örebilirim. Ancak alttakileri yine enine doğru büyütmek istediğimizde, bunu böyle uzunlamasına enine doğru büyütmek istediğimizde ki sıradaki motifi alıp buradan başlıyoruz eklemeye. Bunu da belirteyim. Aynı bu tekniği kullanarak hırkamın bütününde. Sonrasında ise şimdi burayı kilitledikten sonra güzelce kesiyorum ipimi. Hemen kilitleyip şöyle ipimi, makasımı alayım. Kesiyorum. Daha sonra artık böylemesine birleştireceğim. Bunun için de yine aynı tekniği kullanıyorum. Hemen ilmeğimi çıkartıp buraya geliyorum. Köşeden bu ipi öne alıyorum. Köşeden batıp ipi ilmeğimin içinden geçirip burada da batıp ilmeğimin içinden geçiriyorum ve aynı göstermiş olduğum şekilde iç dişlerin arasından ipi kaydırarak çıkartıp ilmeğimin içinden geçiriyorum. Şöylece. Burada da buna battım. Burada buna. Burada buna. Sırasıyla bütün hepsine bu şekilde
birleştiriyorum karşılıklı. Ortaya kadar geleyim, oradaki geçişi nasıl yaptığımı göstereyim. Tam ortaya geldiğimde son trabzanları birleştiriyorum. Burada köşelere batmıyorum ben. Burada bir zincir çekip hemen diğer motifin trabzanına atlıyorum ve onun içinden kaydırma yöntemiyle birleştirmeye, yani size göstermiş olduğum teknikle birleştirmeye devam ediyorum. Yine hiçbir farkı yok. Buradan sonrası aynı göstermiş olduğum gibi sıranın sonuna kadar böylecene devam edeceğim. Sırasıyla bir üst motif, bir alt motif, bu şekilde birleştiriyorum dilediğim adetteki motifi. Sona kadar geldiğimde yine en son yapacağım işlem köşelerden batıp şöyle ipimi kilitledikten sonra birleştirme işlemimi işte böylelikle tamamlamış oluyoruz sevgili dostlar. Umarım anlaşılmıştır bu teknik. Zaten son sırası trabzanlı birleştirmeleri çok fazlasıyla kanalda da anlatmıştım. Siz mesela bunu değil de bir başka tekniği de tercih edebilirsiniz. Ben şimdi bu teknikle bu yüz motifi nasıl parçalara ayırıp o parçaları bir bütüne dönüştürüyoruz gösteriyorum size. İlk olarak büyük parçayı hazırlıyoruz. 10 çarpı 6. Enlemesine 10 tane motifi, 2, 4, 6, 8. 10'uncusu sarkıyor. Onu da hemen şöyle çekeyim. Evet. 10 tane, boyuna da 6 tane motifle 60 taneyi bu şekilde birleştiriyoruz. Az önce göstermiş olduğum teknik ile. Daha sonra 4 parça daha hazırlıyoruz. 4 parçanın 2 tanesini 4 çarpı 3, 12 adetlik kol için hazırlıyoruz. Şöyle hemen diğerini de göstereyim. 4 çarpı 3, 12. Daha sonra sağ ve sola önler için de 2 çarpı 4'ten 8 adetlik 2 parça daha hazırlıyoruz. Yani toplamda bir büyük parça olmak üzere 5 tane parçam var. Bu 5 tane parçayı az sonra birbirine eklerken de hırkanın formunu vermiş olacağım. Hırkanın formunu vermek için ilk olarak bu büyük parçayı ters çeviriyorum. Ve katlamasını yaparken formunu bir tane motifi kol altına gelecek şekilde katlıyorum. Bir motifi kol altına kalacak. Diğerleri ön motiflerim. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi bu parçanın size ölçü olarak söylemem gerekirse ise hemen ölçüsünü de vereyim. Mesela bu parça uzunluk olarak kaç santim oldu derseniz şöyle, parçam 75 santim. Enlemesine genişliğini de böyle katladığımda bakınız. Katladığımda 67 santim bir tarafı, 2'ye 2 katına çıkartacak olursak 134 yapar ama şuradaki aralığı da düşeceğiz oradan. 134'ten 7'yi de çıkarttığımızda böyle bayağı genişliğine 127 santim. Hatta şöyle ben bunu tam açıp ölçeceğim. Size tam net ölçü vermek istediğimden bir uçtan bir uça kaç santim olduğunun ölçüsünü tam vermek istiyorum. Evet, böyle 128-129 santim diyebilirim. 128,5 çünkü. Bayağı geniş, biliyorsunuz 50 beden için çalışıyoruz biz bunu. Ondan ötürü de mümkün olduğunca etrafını da örerken birkaç santim büyüteceğim. Şimdi böyle bu şekilde formunu verip kol altından itibaren ikiye katladığımızda artık üstten 8 motifle hazırladığımız parçaların yerini size göstereceğim. Bu parçaları ikiye katladığımızda bir parçasını bu tarafa, bir parçasını da yine ikiye katlayarak bu tarafa ekleyeceğiz. Daha sonra arkada da
şu iki parçayı da birbirine birleştirmem gerekiyor. Onu da ensede boşluk bırakacak şekilde, V bırakacak şekilde birleştireceğim. Zaten o aşamaları da birlikte yapacağız. Yani şuradaki V'den, ensede arkada kalacak V'den bahsediyorum. Oraya geldiğimizde onu da yapacağız. Şimdi bu parçaları eklemek nasıl olacak? Biraz daha kadrajı yakınlaştırıp önüme çekeyim. Şimdi bunu buraya, arkadakini de arkadaki, yani şu kol altındakini hariç tutup arkadaki iki taneye birleştiriyorum. Göstermiş olduğum teknikle aynı şekilde bunu buraya, arkadakini de buraya birleştireceğim. Öyleyse ben bu parçaları yerine yerleştireyim. Yani anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Hatta birini direkt isterseniz birlikte de başlayabiliriz birleştirmeye. Şöyle yapalım. Ben bunu böyle alayım. Nasıl birleştiriyorum? Size hemen göstereyim. Tığım 2.75. Şuradan başlayacağım tutturup birleştirmeye. İpimi alayım. Bir de altını çizmem gereken başka bir nokta var ki ben bunları mecburen böyle parça parça ayırıp size gösterebilmek adına bu şekilde geldim. Aslında ben bunu normalde hani çekim için yapmıyor, kendim yapıyor olsaydım bunu direkt bunun üstünden ekleyerek, yani bunu ayrı bir parça gibi değil de buradan tutturup ekler, arkada da sonlandırır bitirirdim. Ama şimdi bunu bir puzzle gibi size gösterebilmek adına bu parçaları ayırdım. Bunu da söyleyeyim. Yani tek seferde de birleştirme imkanımız var. Bunu zaten bu tarz örgülere alışık olan örgüdaşlarım yaparken daha çözeceklerdir. Bunun altını çizmek istedim. Şimdi ilmeğimi çıkarttıktan sonra yapacağım işlem aynı. Göstermiş olduğum teknikteki gibi. İlk olarak bunun bu köşesine biraz yaklaşalım. Bu köşesine geliyorum. İpi öne alıyorum. Arkadan batıp ilmeğimin içinden geçirdikten sonra diğer köşeyi de alıyorum. Onun da içinden ilmeğimi çıkarttıktan sonra sırasıyla üstteki ilmeğin iç dişinden şöyle, hani bu V'ler, V'lerin içe bakanına batıyorum. Bu şekilde sonuna kadar birleşeceğim. Dediğim gibi bunu artık herhalde anlaşılmıştır diye tahmin ediyorum. Bunu katlı düşünün. Arkasını da arka ikiye birleştireceğim. Geleceğim. Bu tarafı size söylediğim gibi yerine yerleştirdim. Şimdi diğer tarafı ise aynı şekilde birleştireceğim. Bir daha göstermek istedim. Şöyle ki hemen arkasından şöyle koyuyorum. Bunu böylece öne, katlayınca da arkadaki iki taneyi de arkaya birleştirmiş olacağım. İlk buradan başlıyorum, sonra katlıyorum. Daha sonra arkayı da birbirine tutturacağım ve bu da yerine yerleştikten sonra artık arkadaki V'nin açıklığını yapmaya sıra gelecek. Bunun için de belli bir yere kadar arkadan tutturacağım, birleştireceğim. O kısma geldiğimde göstereyim. Burada anlaşılmayan bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Yine işte ilmeğimi çıkarttıktan sonra buradan ve buradan şuraya kadar öreceğim. Her iki tarafında 8'li parçasını yerine oturttum. Başta da söylemiştim size. Normalde ben aslında bütün olarak devam ederdim. Arkaya dönüp birleşip hani bir bütün parça halinde. Ama onu videonun önünde size anlatmam çok zordu. Mantığını çözebilmeniz açısından bu şekilde önüme alarak parça parça size anlatmalıydım. O şekilde olduğunda da bakınız. Şimdi bu motifleri birleştirirken bir yönümüz oluşuyor ya. Mesela önce şöyle göstermek istiyorum. Yani ilk birleştirdiğim şöyle enlemesine birleştirip uzunlamasına en son birleştiriyorum. Ama burada bir parça bölüm oluyor. Bu iki taneyi sonradan eklediğim için bakınız. Şimdi burada ben onu kaybettim. Hatta arkadakinde de kaybettim. Arkada da bir
bütünlük sağladım. Şimdi burada onu size nasıl yaptığımı göstereceğim. Şuradaki atlamayı sonradan üstünü öreceğiz ama mantığını çözenler aslında benim hani video olmaksızın nasıl çekeceğimi, öreceğimi anlayanlar da o mantıkla bütün olarak devam edebilirler. Şimdi burayı ördüm. Şuradaki yakından gösterirsem daha iyi anlayacaksınız. Bakın devamlılığında şöyle bir akış var. Bakın hop zincir hop, buraları zincirle geçiyorduk ya, var ama buraya geldiğimdeki o duruyor. Onun için bir ilmek çıkartıyorum ve hemen buradaki son yere batıp kaydırma yöntemiyle, daha iyi anlaşılsın yakın göstereyim. Kaydırma yöntemiyle battığım yerden ilmeğimin içinden de çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra karşısındaki batmam gereken yer tam olarak bakınız şunun başlangıcı. Oraya da geliyorum. Oraya da batıp şöyle alttan kaydırma yöntemiyle yine ilmeğin arasından geçirip kilitliyorum. Sıkıştırdıktan sonra da güzelce ne kesiyorum. Böyle 2 tane ipim kaldı burada. Bunu hemen şu üstten aradan batıp arkaya, şu aradan almam gerekiyor. Arkaya alıyorum. Tekrardan içeri çekeceğim. Arkaya aldım. Bunu da aynı şekilde yine buradan batıp arkaya alıyorum. Sonrasında çevirip her ikisini de arkadan çıkarttıktan sonra sağlamlaştırabilmek adına battığım bir noktadan şöyle bakın, battığım bir noktadan şöyle çıkarttıktan sonra minik bir kitleme yöntemi yapıyorum. İlmeği çıkartıp arasından ipimi geçirdikten sonra buraya sağlamlaştırıyorum iyicene. Sonra ilmeklerimin arasında da zaten diğer ipleri gizlediğim gibi kaydırma yöntemiyle yok edeceğim. Şimdi bunu tekrardan göstereyim. Bulunduğum noktadan batıp şöyle bunu alıyorum, şöyle çıkartıyorum. Sonra bu ilmeği kendi ipin içinden geçirerek güzelce kilitliyorum. Açılma ihtimalini böylelikle yok etmiş oluyoruz. Bunu da ilmeklerin arasında yine kaybediyorum. İşte bu şekilde de görüntüdeki bütünlüğü devam ettirmiş olduğum zincirin akışını. Sonra artık arkayı döndürüp arkadaki ense boşluğunu oluşturmaya sıra gelecek. Bunun için de şimdi buradan tekrardan başlayıp buradan birleştirmeye başlayacağım. Tahminim şuraya kadar falan örerim. Şöyle bir ense açıklığı bırakırım diye düşünüyorum. Şuraya kadar gelip şöyle bir ense açıklığını burada bırakırım arkada rahat durması açısından. Bunun için de burada da birleştirmeye başlarken bu zincirin devamıymış gibi hemen ilmeğimi çıkartıyorum. Çıkarttığım ilmeğimi kaydırma yöntemiyle yine şuraya bakın batıp şöyle arasından geçireceğim. Katlarına ayrıldı. Bir saniye. Tekrardan göstereyim. Battım. İlmeği şöyle çıkartırken kendi içinden de geçiriyorum bu şekilde. Sonra burada bir zincirimi çekiyorum ve şöyle üst üste alıp aynı bildiğimiz yöntem teknikle bir bundan bir bundan karşılıklı trabzanların iç dişlerinden ense boşluğunu ayarlamak istediğim yere kadar, ne kadar açık olsun ne kadar dar olsun istiyorsam, siz benim üstümde gördüğünüzde o görüntüye göre daha açık bırakabilir ya da daha kapalı yapabilirsiniz. Ben şimdi istediğim yere kadar bu şekilde ilerleyip birleştireceğim. Son iki motifin olduğu yere kadar gelip orada da şöyle bir ayarlama yaptım. Bakınız
şuraya kadar ördüm. Yani köşedeki kısma geldim ve bu kadar boşluğun ense için yeterli olacağını düşünüyorum. Şu kadarını da bırakıyorum. O zaman burada ipimi artık kitleyip kesip etrafını örmeye geçebilirim. Hırkamın etrafını ikili trabzanlarla öreceğim. Her trabzanın üstüne bir trabzan, şu köşedeki geçişleri nasıl yaptığımı gösterip ensedeki o V'yi de nasıl toparladığımı size göstermek istiyorum. Sonrasında zaten çok da farklı bir detay veya önemli göstermem gereken bir yer yok. İkinci sırada da zaten bir altta ördüğümün üstüne birer trabzan örüp 2 sırada tamamlamayı düşünüyorum etrafına. Şimdi herhangi bir noktadan şöyle başlayayım. Koltuk altına gelen kısma yakın bir yerden başlamak istiyorum. İlmeğimi çıkartıp tığın üstüne ipimi aldım. Şöyle bir trabzanın tepesine batıp, şu ipi kaçırdım, batıp hemen ikili bir trabzan örüyorum. Şunu da öne alayım şöyle. Daha sonra yine trabzanların üstüne ikili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Bu ipi tığın üstüne alıyorum çünkü bu şekilde gizlemek çok daha kolay oluyor ve hem de daha sağlam bir örgü olmuş oluyor. Buradaki geçişleri ise köşeye bir tane örüyorum. Daha sonra şu ortada birleştikleri yere bir tane ikili trabzan örüyorum. Bakın tam olarak birleştikleri yere batıp bir ikili trabzan örüyorum. Sonra diğer köşenin içine de bir ikili trabzan örüyorum ve yine trabzanların üstüne birer ikili trabzanlarımı örmeye devam ediyorum. Şimdi etek ucundaki o köşedeki geçişi de birlikte yapalım. Oraya kadar geleyim. Etek ucundaki köşeye geldiğimde ilk olarak 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra 2 zincir çekiyorum. Ve aynı köşenin içine 2 tane daha ikili trabzanımı örüyorum. Sonrasında trabzanların üstüne ikili trabzanlarımı örmeye devam ederek ensedeki kısma kadar ilerleyeceğim. Tam olarak ensenin buluştuğu yerde o ayrımdayım. Yani o V olan kısımdayız. Orayı şimdi geçerken kasma yapmaması lazım. Etek ucunu yukarıya kaldırmaması lazım. Onun için burayı şimdi her trabzanın üstüne bir trabzan örerek ilerliyorum. Tam ortaya geldiğimde şimdi buradaki trabzanın tepesine bir tane örüyorum. Daha sonra buradaki birleştikleri yere bir kez daha batıyorum. Bir kez battım. Şimdi hemen bu tarafındaki birleştikleri yere yine batıyorum. O ortaya 2 kere batmış olmam gerekiyor. Orada bir ovallik yaratacağım. Şöyle kassın, yukarı çeksin istemiyorum. Bundan da ötürü orayı rahat geçebilmek adına şöyle bir toparlama yaptım. Bakın. Şöyle. Şimdi bir sırada artık buraya geldiğimde her bir trabzanın tepesine bir ikili trabzan öreceğim. Bundan sonrası hırkanın etrafında hiç farklı bir şey yok. Gösterdiğim gibi ilk sırayı tamamlıyorum. Bir üst sıraya çıkıyorum. İkinci sırayı da her trabzanın üstünde bir trabzan örerek tamamlıyorum. Eğer 3. sırayı örecek olan varsa, daha genişletmek isteyen 3, 4 gibi, ki bu arkası dörtlülerde biraz 3 sanki en fazla ideal. Hadi bilemediniz 4 de olabilir. Çok fazla kalın yaptığımızda ensedeki duruşu pek hoş olmayabiliyor. Siz hırkayı motif kısmında eklerken büyütmeye bakın. Etrafını en fazla 3 ya da 4 yapın derim. Ben 2'de bırakacağım.
bu arada. Etrafını tamamlayayım. Hatta kolun birini yerine yerleştireyim. Sonra diğer kolu da beraberce yerine oturtalım. Ve büyük beden Afrika menekşesi hırkamızı tamamlamış olalım. Etrafına 2 sıra olarak geçtikten sonra hemen kol evine koluna da yerleştirdim. Şimdi bu kolu buraya nasıl yerleştirdiğimi size göstereceğim. Kol evi oldukça geniş, zira büyük beden 50 beden üstüne çalıştığım için mümkün olduğunca da kol evinin geniş olması gerekiyor ki rahat kolu girip çıkabilsin. Bunu da söylemek isterim tabii ki. 4'ten az motifle çalıştığımızda çünkü bu büyük bedenlerde kol kasma yapabiliyor. Bunu belirtmekte fayda var. Şimdi bakın, şu alttaki yarım motife şu kol evine yerleştireceğim parçayı yedirerek ilerliyorum. Bakınız, burada da öyle, burada da, arkada da öyle yediriyoruz. Yani nasıl yedireceğim? Şimdi benim kol parçam, diğer tarafta hemen önüme alayım şöyle size göstermek için. Şu kısım yedireceğim kısım. Tam ortasındaki şu çizgi var. Benim kendime işaret olarak belirlediğim. Burada da 4'lü kısmı, yani 4 motif olan kısmı kol evine yedireceğim için 4 tane olan kısmı alıyorum. Bunu buraya yerleştireceğim. İlk olarak şuradan şunu birleştireceğim. Sonra böyle gelip arkaya dönüp alttan, bu böyle arkadan dönecek ya. Şimdi nasıl başlıyorum? Tekrar göstereyim. Buradan geldim. Hop, bunu böyle birleştirdim yukarıya kadar. Sonra altı arkadan geldim ve bu motifi bu arkaya birleştirdikten sonra onun da yarısını bu kısmın yarısına yediriyorum. Dönüşte de burayı birleştirip kolu tamamlamış, yerine yerleştirmiş oluyorum. Hırkayı şöylece bakın kol evini yatırarak önüme aldım. Burada da ilmeğimi çıkarttım. Şimdi bu kol parçasını yerine yerleştireceğim. Bunun için bunu alıyorum böylece. Bakın, benim kendime işaretlediğim yer şuradaki tam ortadan gelen şu çizgiyle, burada da bakın tam ortada duran bu çizgi benim motifimin tam orta noktasıdır. Onu kendime hedef belirledim. Onların bulunduğu, onun üstündeki trabzandan yukarıya geliyorum. Bakın, iç dişine batıyorum. Hemen oradan ilmeğimi geçirip arasından çıkartıyorum. Daha sonra burada da aynı şekilde o trabzanın üstüne batıyorum. Onun da arasından geçiriyorum. Karşılıklı şimdi şu kısmı alt kol altı kısmına yedirmeye başlayacağım. Aynı göstermiş olduğum birleştirme tekniğini kullanarak. Şimdi ben bunu kol altına kadar, şuraya kadar birleştireyim. Buradaki geçişi beraber yapalım. Sözünü ettiğim yere kadar geldim. Şimdi burada ise artık ilk olarak bu son trabzanları da birleştirdim. Biraz yaklaşalım. Son trabzanları da birleştirdim. Şimdi sırada buradaki yanımdaki şu yedirdiğim motifin köşesine batıp ilmeğimi çıkartıyorum. İlmeğimin içinden buraya batıyorum. Bundan çıkartıyorum. Daha sonra şu yukarıdaki tam çaprazımdaki üstümdeki köşeye de batıp ilmeğimi çıkartacağım içinden. Sonra hemen sıra yanındaki motifte, onun da köşesine batıp çıktıktan sonra artık bu parçayı kol evine yedireceğim. Bunu 2 tane motif öne katlayıp 2 motifi arkaya, sonra yarım kalan kısmı oraya da yedireceğim. O kısımdaki geçişi de birlikte yaparız. Şimdi burada bildiğimiz tekniği uyguluyorum. Bütün hırkanın bütününde uyguladığım tekniği. Öyleyse son kısmına kadar, o yedirme kısmına kadar bu şekilde birleşip geleyim. Şu ilk motifin hani yarısını buraya
tamamını buraya yerleştirmiştik ya, şu ortadaki geçişi size göstermek istedim. Buradaki son trabzanları birleştirdikten sonra burada mutlaka köşelerden de batıyorum. Köşeleri de birleştirip bir zincir çekiyorum. Daha sonra buradaki köşelere de bir üstteki yeni başlayacağım motifin de köşelerine batıp birleşip bu geçişi böyle yapıyorum. Ondan sonra devam ediyorum trabzanların iç dişlerinden kaydırarak birleştirmeye. Buradaki bu geçişi de size göstermek istedim. Kol altına kadar geldim. Şimdi kol altındaki birleştirmeyi yeniden birlikte yapalım istedim. Bunun için yine bu köşe ve bu köşe, ilk önce bunu birleştiriyorum. Sonra bunu derken bu köşeyi, sonra da bu köşeyi sırasıyla hepsinin içinden geçirip kaydırarak geldim. Sonrasında da sırasıyla bütün buradaki de trabzanların yine içine batıyorum. Şimdi bu motifi buradaki yarıma birleştirmiştik. Bu yarısına yedirip böylece devam edeceğim. Şöyle bir görüntü olacak önümüzde. Bunu buraya, yarısını buraya kadar, diğer yarısını da buraya kadar birleştireceğim. Şimdi şu hepsinin kesiştiği yere gelinceye kadar birleşip geleyim. Tam buraya geldiğimde ise artık buradaki son geçişi yapıyorum. Şimdi burada birleşiyorum. Kaydırıp arasından ilmeğimi çıkartıyorum. Sonra buraya geliyorum. Burada da kaydırıp çıkartıyorum ve hemen buradan buradaki trabzana geçiyorum. Şu kısmı atlayıp şöyle ve karşılıklı birleştirmeye devam ediyorum. Hiçbir farkı yok bundan sonra. Size gösterdiğim gibi kol ağzına kadar bu şekilde ilerleyeceğim. Zaten kolumda oluşmuş olacak böyle birleşirken. Bakınız şöyle göstereyim. Bu ve bunu birleştiriyorum şu anda. Buraya geldiğimde kol ağzında olmuş olacağım. Dediğim gibi hiçbir farkı yok. Kol ağzına kadar devam ediyorum. Sonuna kadar geldim. Son trabzanları da birleştirdikten sonra her kol ağzında her iki köşeden de şöyle bir tane bundan geçip bir tane de bundan kaydırıp geçirip bir zincir çekip, şimdi şöyle yapıyorum, bakın. Yana doğru geliyorum. Ama oradan da tekrar bir yana kayıp bu trabzanın üstüne geliyorum. Bu trabzanın üstünde, çünkü burada bir toparlama yapacağım için buradaki ilk trabzana geçmek istedim. Trabzanların üstüne birer adet trabzan örüyorum bu sırada. Kol ağzını daraltmak isteyenler burada benim diğer kolu toplayıp hani bileğe oturttuğum hırkalardan faydalanıp kolu toplayabilirler aynı oradaki mantıkla. Ya da benim gibi örecekler, hani bir miktarcık toparlamak isterlerse eğer. Şimdi şu geçişe kadar geleyim. Buraya kadar geldiğimde de şimdi şuradaki köşenin içine batıyorum. Bir kere çıkıp duruyorum. Tığın üstüne ipimi alıyorum. Diğer köşeye geliyorum. Bir kere çıkıp bu defa üçünü bir topluyorum. Burada köşelerdeki geçişlerde, diğer köşelerde de aynı işlemi yapacağım. Bir miktar toparlama sağlayacak bilekte. Şimdi başladığım noktaya kadar kol ağzını gösterdiğim şekilde örüp geleyim. Başladığım noktaya kadar geldim. Orada da bu köşeye batıp bir çıkıyorum. Daha sonra bu köşeye geliyorum. Batıp çıkıyorum. Ve ilk ördüğüm trabzanın da tepesine gelip arasından kaydırarak geçirip güzelce kilitledikten sonra ipimi kesiyorum ve artık finale geldik. Büyük beden Afrika menekşesi hırkamızda finale geldik. Umarım net, anlaşılır bir video olmuştur sizler için.
48 hatta 46 beden üstüne çok rahatlıkla olur. 50-52 bedene öyle söyleyeyim. Ölçüleri zaten videonun içinde size vermiştim. Hem boy uzunluğunu hem de enini 100 adet motifle çalıştığımızda ne kadar düşüyor size ölçü olarak bıraktım. Bu hırkanın boyunu artı 10 motifle uzatıp eksi 10 motifle de kısaltabilirsiniz. İç renklerinde elimde olan kuşağı açık ipleri kullandım. Yani içinde onlarca renk var. Ama her renkten bir adet diye düşünülebilir tabii iç renkleri için. Ama zemin renginde 4 adet kullandım. 4 adetten şu arttı, onu söyleyeyim. 4 adet açtım ve bitirdim diyebiliriz. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederken her zamanki gibi bir kalp rica edeceğim. Tekrar hatırlatıyorum. Çok önemli ve kıymetli sizin beğenileriniz ve güzel yorumlarınız. Esirgemezseniz mutlu edersiniz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.